Ya, thuk nɔmɔ jɛn thuk nɛn ci diɛɛr tɔ̱, ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. La thuk mi dɔ̱dɛ, ɛ thuk nɛn ti gɔw, nɛy ti kɔn ti ci ciaŋ jiɛk gɔ̱r, ci kɛn nyi̱i̱r go̱r, ci kɛn ɣöö bi naath nyieny baŋ go̱r. Nɛy tɔ̱ go̱r kɛn mal. Mi tɔt te raan, nhɔk raan ɛ. Kä lät raan ŋäc kɛ thil luaac kɛ ɣöö ŋäc raan ɛ jɛn ta̱a̱rɛ. Mi tɔt te ji̱ nhɔk yɛ kä go̱o̱r yɛ. Duundɛ ɣöö mi kul tuɔɔk nyinkiɛn mac kɛ kɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ti te buɔ̱m, nɛy ti kɔn ti di̱t. Kä kɛn nɛy tɔ̱ kɛn, ci kɛn ko̱o̱r, ci kɛn go̱o̱r, ci kɛn gak, ci kɛn go̱o̱r. A cäŋ ca mac buɔ̱n raan jiɛɛn. Ba ɣɔ̱ lɛn duun nɔmɔ lɛn inaŋ. Mi ji̱n bi ji̱ kän. Mi ji̱n bi riɛm. Ŋa la wä kɛn nɛy tɔ̱ ŋot caŋ kɛ jiɛk, caŋ kɛ jiɛk rɛy Sudan. Ya, nɔmɔ tɔ̱ dee wä buɔ̱n kɛ thuk nɔmɔ da̱a̱ thuk Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn ja̱ŋ ti kɔn ti te kɛɛl. Lɛ jiɛth ɛ la ɣöö thurä nɛɛni ti gɔw ti go̱o̱rɛ guec te mal. So la ɣöö ci te ŋäc kɔn te ruɛc te ti ko̱o̱r. Kä ko̱o̱r te ɛ jɛn ko̱o̱r ja̱a̱n kɛn ko̱o̱r Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ duɔ̱ɔ̱p cɛk mi ca bi naŋ lɔŋ la ɣöö nyieen ja̱a̱n kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri te. Kä jɛn Salva Kiir kɛn Riɛk kɛ nyieen jɔ ta̱ŋ. Kä ŋäc yɛn te ŋa lɛl nɛmɛ kä ŋa lɛl nɛmɛ. Ŋäc yɛn mi tɛɛr Riɛk kä ŋäc yɛn mi tɛɛr Salva Kiir. So yɛn pua̱nykun bia wä jac, bi jac la yɛn kɛ wi̱i̱dun. So nɔmɔ jɛn guacä te kä la wä thur nɔmɔ ci wä te wä i̱ gɔw ni Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱kiɛn duundɛ wä ɛ thur Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wä te Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛn nak ɛ tɔ̱ kä kɛn caŋ ɛ tɔ̱ jiɛk. Kä Sudan, la wä gua̱th kua̱r diaal ti ŋuan la wä te ni ja̱a̱ŋ thi̱n kä kumɛ ruac ja̱a̱ŋ. Ti diaal lɛt kä ja̱a̱ŋ. Pal ŋä kä yɔw ci wä te wee i̱ go̱o̱r wä mi ruac bi ruac inɔnɔ duundɛ wä jɛn wä lat ni thuɔ̱k. Kä jɛn la wä jɛn tuɔɔk ɛ tɛk Sudan la wä Salva Kiir ɛ kuäär Riɛk Machar ɛ kuäär la wä duundɛ tɛ cɛ tuk. So la wä te ji̱n thuk nɛn tɔ̱tɔ̱ caŋ kɛ jiäk cuuc kɛ ja̱ŋ ti kɔn ti te kɛɛl kɛ kɛ ti Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl kɛ jur ti kɔn ti te kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl kɛ ɣöö te ŋäc yɛn ni ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dup kɛ rɛw. Ɛ jɛn ɣöö mi tekɛ side ɛ thi̱n mi te ta̱a̱ thi̱n mi gɔaa kɛ side mi te ta̱a̱ thi̱n mi jiääk. La ɣöö ti ci mal go̱o̱r kɛ ni ɣöö bi jiääk bikɛ ŋuan. Kɛn side go̱o̱r wa ciaŋ mi jiääk canɛ ciaŋ mi canɛ gɛ na ciaŋ mi gɔaa. So jɛn thuk nɛn da̱rä tɔ̱tɔ̱ ti pay la̱t ji̱ te jɛn tuɔɔk wala ɣöö thuk nɔmɔ ɛ thuk nɛn ti ciaŋ kɛ jiäk. Ɛ kɛn ti kɔn ti can ti ciaŋ kɛ jiäk ti cuuc. So thuk gal mac raan ɛ jɛn thuk nɛn ti kɔn ti go̱o̱r ɣöö bi wac da̱k. Cɛ thuɔ̱k nɔnɔ mi nhiam. Ŋa la wä mɛ rɛw rɛ puɔ̱n ɛn cua ŋa̱t wä jek ŋa la gök jiäkni cua wä jek la wä. Cɛ nyam kɛl cɛ puɔ̱t, nyam mi gɔ̱rä ni cɛ puɔ̱t jiath piny, cɛ jiath cɛ tuaac, cɛ puɔ̱t ce̱tkɛ ji̱th kɛ röök. Cɛ puɔ̱t kɛ röök la ku nyam gɔ̱rä mi kuël i̱ wiee, ŋu, ŋu, la ŋa la wiee, wiee, wiee. Go̱o̱r luäk kä thil ram luäk ɛ. Thil ram luäk jɛ, go̱o̱r luäk. Mɛni wiee, wiee la ɣɔw, cua guic, cua guic ta̱a̱ cuŋ, guic kɛ piny, cua ga̱a̱c, cua ga̱a̱c kä. Mi te nɛmɛ, hä? Guic te nɛmɛ, ŋu tuɔɔk. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Guic dee cɛ ji̱ lɔŋ mi ta̱a̱ guic. Guic nyam mi ca puɔ̱t, kuay lam ɛ gök. Kuël lam gök kɛ ti kɔŋ, gök ji̱ŋ diaal. La wä lam nyam ŋu puɔth thop ni kɛ juet kɛ ŋuni kɛ nyin jiäŋ diaal lɛlɛ. Ku nyam ŋam kuël wi̱i̱. Mɛn mi cua nyɔk jiɛn. Ya, nɔm bä, go̱r bä ruac kui̱dɛ bä, ba ilat mi lot. Kɛ wä lak cik nyuun ni Kuɔth cik nɛy diaal liŋ kɛ tɔ. Ɛ jɛn ɔ ram cɛ ka̱m liɛŋdɛ bɛ liŋ. La ɣɔw nyuth mɔ puɔ̱nydɛ, la ɣɔw nyam mi ca puɔ̱t puɔ̱nydɛ, mi ca puɔ̱t jiɛth kɛ röök puɔ̱nydɛ mi kul i̱ wi̱i̱ ɛ go̱o̱r luäk. Ɛ nyam puɔ̱nydɛ ɛ thur wee wecdan ni South Sudan. Kɛ wecdan puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ɛ young nation mi pay Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Kɔn cu run i̱ ŋuan la ɣɔw cɛ kɔn ka̱m wecdan mi young mɔ, kä wecdan puɔ̱nydɛ ɛ young, ɛ nyam mi gɔ̱a̱r. Ɛ nyam mi gɔ̱a̱r mi tɔr la ɣɔw. Ŋotdɛ, kɛn ɛ wä lɔŋ, kɛn ɛ di̱t. La ɣɔw kä yɛn la ɣɔw wecdan tɔr ɔ puɔ̱nydɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ti yieenä rɛy jiäkni, rɛy nyuɔɔni, rɛy ka̱a̱cni, rɛy ko̱o̱ri, rɛy nyiri. La ɣɔw jɛn puɔ̱nydɛ ca yiɛn puɔ̱nydɛ ɛ kuan jiäkni. Tëëkɛ jiäk ti ŋuan ti te thi̱n. Rɛy wecdan ɛmɔ young nation ɛmɔni. Ma go̱o̱k mɔ puɔ̱nydɛ ɛ kɛn nɛy ti kääth wec, lam kɛn wec, yɛr kɛn wec, ci kɛn go̱r wec bɛ gua̱a̱. Yɛr kɛn ɛ kɛn ɛ nɛy kɛn ti ci rɔ mat kɛɛl tɔ. I̱ bi kɛn ɛ yɛr. Ala ɣɔɔ ci kɛn ɛ go̱r bi nyam ɔ bɛ rɔ luny. Bɛ cieŋ, bɛ cuɔ̱ŋ, bɛ jal ala nyal, bɛ jal ala nyam gua̱a̱ mi bum. Go̱o̱k kɛn ɔ bɛ bi kɛn ɛ jɛn piny inɔ la ɣɔɔ ci kɛn bi luny. Ya, kä jɛn la ɣöö thuri go̱o̱k kɔmdan ɛ thuri nɛni, ɛ thuri go̱o̱k ni diaal kɔn ti lät jiäk kä Sudan. Ya, kɛ ɣöö ci kɛn go̱o̱r kɛ ɣöö ŋäc yɛn gua̱a̱th mi te go̱o̱k jiäkni. Ci rɔ tekɛ mal, ma mal ɛ Jesus Christ Kuoth kɛ luaak jɛn biɛ kam kɔn tɔ la ɣöö. Kä jɛn la ɣöö nyamdan ca puɔl puɔ̱nydɛ ji̱n wi̱cdan ni young nation ni South Sudan. Kä jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rä ɣöö bɛ rɔ luny, go̱o̱rä bɛ jiɛɛn gua̱a̱th tëë thi̱n, go̱o̱rä bɛ jiɛɛn gua̱a̱th jiäk ca yɛn thi̱n, go̱o̱rä ba free healing. Ala ɣöö go̱o̱rä bɛ jiɛɛn gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö yɛn ci ciuc wiee, wuɔyɛ gua̱a̱th mɔ ci yɛn go̱o̱r kɛ ɣöö gua̱a̱th mɔ ci yɛn go̱o̱r kɛ ɣöö ti jiäk ti ŋu. Ma ji̱n go̱o̱rä ba free ɛn jɛn young nation dan mɔ. Ɛn kä jɛn duɔɔp mɔ freedom jɛn bɛ ben mi wa nyamɔ wa luny bi wi̱dan bɛ tɛ̈ mal kä bi mal bɛ ben. Ɛ cäŋ ci ma.